Sarap! Bangis sa suli! Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Escaramuza. Maray na pagka hapon na po sa gabos na nakaantabay sa indang mga harong. Ano ko yan, Ald? Kaya paan presyokan mga produktong petrolyo dito sa tuyang kapalibotan? Nag-aagrangay na ta yun na mga nangyayari. Sa aga po may mga may mga transport strike na ikakasa ni po tabi na ipahiling man ta nganing ipahiling po tabian sa indang pangapudan sa gobyerno na sabi nga ni po baga puro sana da Kuya Ronald Tuga itong ipigtatao itatao po tabi na 5,000 pesos. Pero may mga man kaya may mga paagi pa kaayan and then syempre may mga schedule pa man po na dapat na sunod doon. Tangani po tabi na maibariwas man iyan duman po talaga sa mga beneficiary. May mga may mga lugar na po tabi itong Taragaligaspi kuya na mga jeepney. Itong sa Loop 1, Loop 2, may mga biyaheng Tahaw Road. Itong mga pasisiring dyan sa Tercer Distrito kan Albay. Nakatalaan man po silang magpartisipar sa aga. According iyan, duman sa ginibong paghururon kasubago, pinanginutan po yan kan Condor Peston na Bicol. And sabi nga ni Ibaga, iyan ngayaan ginibong ngayang paagi, iyan ngayaan pinanday na paagi. Tangani po tabi na maipahiling itong pangapudan man kan gobyerno at the same time ay sa gobyerno na magtagahiro dahil ang tagabos nga ni ipuan apektado. Pero kasabaw ngayon, tama ito sabi ni VP Henry na sa pigigibong iyan na araw ka ng mga strike, di ba nga Kuya Nald, mas lalong nagiging burden iyan duman sa mga pasahero ta. Dahilan po may wala man wala pa man ki mga suspensyonin trabaho, wala pa man po nin suspensyonin eskwela. Kaya imagine Kuya Nald, kung wala nin mabiyahe sa aga sa certain po sa mga naunambitan kong mga ruta. Ang mga ngawat na naman kan Kuya Nald, iyo ang mga tricycle. Diyan naman maraluwas itong mga koloro. Paano na sana po, idagdag pa yan sa day ka man, halimbawa kung mapasiring ka mo digdi sa halik ka dyan sa may Albay. Tapos kung wala ka man magiging kasabay na pasahero, di ba Kuya Nald, lalo ko nag-iidali ka, syempre i-shoulder mo na pamasahe ka, ito po tabi na number of passenger na niya ang sarong tricycle. Kaya, well, sabi nga ni Ibagaan, gabos ngayaan may kakayahan at the same time may karapatan ngayang ipahayag ang sa inda ngayang mga opinion, swesyo, asin mga concerns manungod niya dyan. Pero, kasubago may may nakahuron na ako na daiman hiling-hilingon ko na mag-suspend po nin klase dahil antad bako man baga ngayag gabos nagpapartisipar ngaya dyan and may mga consideration bago na nanguguman report ni Karen na Albay Public Safety and Emergency Office ining APSIMO nagkakaigwa na po nin paghururon
asin na sa paghanap na sinda kan mga kinakaipuhan na ito po tabi na mga vehikulo na pwede pong tabing gamiton asin na makapag-provide nin libreng sakay. Last time kaya medyo na nagkaburukag so publiko. May mga informasyon, sabi po katukan LTFRB, wala sila kinaresibing abiso. Pero pag render kwenta, pati ako apektado ako dyan hali sa southern part ng Legazpi. Taod-taod na pagkahapon, paguli ko, makikibalita ako dun sa mga drivers na nagbabiyarahe kung iga po tabi sindanin biyahe sa akin. Pero kasubago kaya may may pighurunan and apan duman sa hururon, yung ngani po yan, mamasabay ngani po. Kaya sa aga, mag-antisipar po ang gabos, magmatanin atab ko yan may mga pagkakataon, pag early morning po pag-aarog ka yan, iga pa man ko nagdidiit-diit, nagbabalo. Pero pag mga later afternoon, medyo may nag-aarabang na kaan Kuya Nald, may bubugtak na Kuya Nald kan tumbatindog. Aramin itong sa tumbatindog. Itong su mga pako. Igwa kan ki mga nagkahiriling Kuya Nald last time di ko malingawan. Igwa ka yan ki nakatalaan o nagkataon Kuya Nald na ma-exam ako kato sa entrance exam dyan sa Bicol University. Tapos Kuya Nald, strike. Aram mo Kuya Nald, from dyan sa Old Albay District, pasisiring dyan sa may Buseng Gymnasium. Naglakaw kan Kuya Nald para lang maka-exam ka na dyan sa palalaog sa Bicol University. Ito nga entrance exam. Tangani po tabi na makapag-exam duman tabi sa nasabing aktibidad na ito. Ayan kaya planuhon na sa inyong mga lakaw sa aga, kung wala manin mga importanteng mga dudurumanon, na muna po, tinir na muna kamo dyan sa inyong mga haro. Tangani po, tabi na dahi man kamo ma-stress. Duman sa sa hururon, dyan tabi sa pag-abot sa biyahe po, tabi ka na mga pan-transportasyon. Maray na pagkauto kay Sir Antonio Lumadilla, kay kay Ma'am Emma Casten Armario, kay Ma'am Maria Belga Gonzalez, and then kay Ma'am Tet Aldana Hakub ka na Rabvax Animal Bite Center. Maray na pagkahapon po tabi sa Indo dyan. Kumusta po tabi ang panahon dyan? Digdi sa sentro kan Legazpi, mainit po tabi ang panahon. May mga pagkakataon na nagbabagsak po an oras. Pero maray pa ko sabi ka na dangugo oran nga nagbabagsak. Pero ngayaan presyo ngayakan mga produktong petrolyo. Daog pa ngayaan mga magna asin summa cum laude. Grabe sige po langkaw kan mga produktong petrolyo. And day pa ki ipigpapaluwas, wala pa ki abisuan mga price coordinating council sa tuyang kapalibutan kung may namomonitor man basinda or may namonitor na basinda na mga paghiro, paglangkaw sa mga pamaresyuhan. Lalo na po tabi na ngunyan, expected, sabi da ka nakahuron ko, mga posibleng ngayong Angel by April, mamatean ta na ngayon na maghiruan na ngayaan mga presyo. Kan mga man iba-iba mga produkto po tabi dyan sa tuyang kapalibutan. And sana wala man ki mag-take advantage kaya. May mga may mga nagkaparansin ako Kuya Nald na may mga gas station dito sa tuyang palibot. Pag halimbawa ngayon alas 6, alas 7 nin pagkabanggi Kuya Nald, lalo kung Lunes nin hapon, masarado yan Kuya Nald. Tapos, mabukasin da Kuya Nald, mga alas 5, alas 6 nin pagkaaga.
naiyuan aldaw ko na noarin asin sa in po tabi kaigwanan paglangkaw sa mga presyo. Igaw ko kayan ki nabasang reklamo manungod po nga ni dyan na baka ngaya may nagtitake advantage man ngaya ka na sitwasyon na dakol ngaya itong sa mga naghaharanap asin ang iba may mga daradara na pero aram ko may mga gas station digi naglilimit po tabi ka na dapat na maninda dapat po tabi na maikarga maninda either sa inang mga vehikulo o sa inang may mga container na mga daradara yan. Pero bawal po yan. Hoarding po tabian apo dyan and pwede po kamukaan na matauwanin penalidad. And pag abot man duman sa sa mga pamasahe kan itong sa mga barko as in mga shipping company sige sa tuyang palibot. Sa aga ang tabayan nito nakapagpa-schedule ako sa Marina pero itataw ko kay Sir Pio si number ay big pa kasuyo man to ni Sir Pio and makakauro na naman regarding man po bagay ini before pa magpa-utob o magpaluwas ng direktiba si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na punduhon muna itong magiging implementasyon po tabi ka na mga paglangkaw kan mga pamasahe, igwananin mga informasyon, hali po tabi sa mga shipping lines, hindi po sa tuyang palibot, na nagkaigwa na po nin paghiro sa mga pamrasyuhan. And ihapot posible sa agan ni Sir Pio kung iyan ba, may mga syempre dapat nag-aagi po yan sa magkakanigong proseso. As in iba pang concerns, manungod man po duman sa mga nagtatransportar, nagbabiyahe through po sa mga sea vessel sa tuyang kapalibot. Magiyahan man kayo. And papaharani na Kuya Nald ang Semana Santa. Halos kadakla na po ang dakol ng mga simbahan, ang mga naghahanda. Partikular na pati itong may mga ataman baga Kuya Nald na sutig sasakay sa paso na every Good Friday po baga. Iyan nagiging kagawian na kan gabos na halawig kadakol na mga paso ang nagpapartisipar dyan. And posible lauman po nindo an magabat na bulos ka na trapiko digdi sa tuyang palibot given po tabi na dakol na mga simbahan po tabi na nakapalibot digdi 9 na darakulang mga simbahan and then ang major churches na na-identify kan Legazpi City Police Station ining Albay Cathedral, Gregory the Great dyan po tabi sa Old Albay District. As in St. Raphael Parish, digdi po tabi sa Legazpi Port. Dyan po ini sa may parte kan, sa sentro po yan kan Legazpi. Kaya, magplano na po kamukan sa inyong mga lakaw. Although, pirang taon na po baga, halos iyan na po nakakagawian sa. And itong sa mga activities na plansya na po, nakalatag na po dyan, masyado na ilan itong sa mga deployment man po kan mga kapulisan taligi sa tuyang palibot, katuwangan man iba-ibang mga organisasyon, mga non-government organization, mga grupo, at iba pa na nagtatabang naman tanganing mamantinir ang katrankiluhan at the same time pasi-order all throughout po kan Semana Santa 2026. And then may mga ang pinaka aside sa mga simbahan Kuya Nald, ang saro sa magiging patok kaya na di pa para syaran, iyo po tabian mga beach resorts, digdi po sa tuyang palibot. And kan nakalis baga pong aldaw, igwananin pakikipaghuro na kay Dr. Cedric Daep na dapat po tabi na igwa po dapat nin mga nakaantabay na sisiguro na salbado ang kabos itong may mga nga po duman ko inald sa may mga swimming tapos nakabantay baga sa so may may lifeguard yan lifeguard po yan dapat na mangnuhon po tabian sa indo po tabi na mga
kaiba. As in, kung dahin nanggad, syempre, pag-arog ka ng mga kaugmahan, dahin nanggad po tabi na naiiwasan na may mga nagkonsumo, nag-iinom-inom, dapat po tabi na mangnuhon iyan asay duman sa mga aki na saradit na posible po tabi na mabutod. Kailan ta may mga pagkakataon ko yan na ang mga nagkakaburutod ko yan ito po tabi na mga buyong ko yan itong mga buyong na pagminsan iyo po tabi ang nagiging pasaway ta kung nuarin sindaan na nakainom na iyan na sa mga nagkukurusog buot na magroloksuhan kung sa ina mga swimming pool, kung sa ina mga daga na nagiging mas lalo lugod sindang nabubugtak po sa pilig. Pag siring kaiyan, kitang mga kairibahan o kamong mga makakaswimming, ta ako, day man ako kan makakaswimming, ta duty kami kaiyan. Ano ko yan day man kan mga lulamier lamang. Dapat po tabi na mangnuhon itong siring kato na sitwasyon dahilan po tabi ta kaipuhan na salbado ang gabos kumpira ka mo dyan na nagdyan na buhay iyo man dapat po an maguli kompleto man po garayan sa inyong mga familya. Maray na pagkauto kay Sir Alexis Benda, kay Sir Antonio Lumadilla, kay Sir Pio Fernandez, kay Sir Homer Realista Lola, kay Ma'am Emma Casten, kay Ma'am Maria Belga Gonzales, kay Ma'am Tet Aldan Hakub ka nakaantabay po ngunit na pagkahapon. And igwa pa kisarong naka-heart, day ko lang nahihiling digdi sa kuyang monitor. Sabi digdi ni Sir Phil, maray na pagkauto da po tabi. Kay Sir J. Balisoro, nakaantabay da po ngunit from RRJ Subdivision sa Ginubatan. And then kay Ma'am Ana Peña Campo, maray na hapon da po. And then sabi ni Sir Homer, good noon everyone. Blessed Wednesday po tabi. Sa kuyang kapartner sa technical si Kuya Ronald Baldo, sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Ian Salmostaza. Bye-bye. Attention, all fashion enthusiasts and soon-to-be brides and grooms. Are you looking for that perfect ensemble